Ishighi khijena podcast hipau jutsa ani keno nongu kümtsü shikimthi ani. Question khami injun shani, ike atughu no ishi inju ani. Akipimi khitsümla kiu khine ikiu kia? What is unpardonable sin even? Hebrews 10:26 lo yepupa kiu no ishi yepupa ni. Kughengu kuchou kighithi ithulu veno, ningu no ithi thai akhne shi ve aye, akhne ghengu no agha shikiu ye kiu kahava epi pe ani. No ye kishi pinani? Unpardonable sin. Akipimi khitsümla kiu khine. Unforgivable sin. Unforgivable sin. La. Unforgivable sin. And mom unpardonable sin la. Hipau ine pinsha kiu ye, ite Hebrews chapter 10:26. 10:26 la pisive ketoi. If we sin willfully after we have received the knowledge of the truth. Kuchou kighithi ithive ke thiu no la, ningu no ithi pükai, akhne shauve na shapaye, ebangine. Egedi, knowledge of the truth ye kuya. Knowledge of the truth ogono mo, ningu khalu kiu ye, it's only by the finished work of Christ. Jisü Khristo no shipkuve tsükeu. See, niu akhne khiktsü yela, Jisü jipeleve kiu vechulu kine. Jisü Khristo no sin offering. Akhne kümla ko shive tsükeu tipau vecho no, niu sin, niu akhne yela, already paid shivage. Paid. Love tsage bange. Now the thing is, whether we can receive it or not, whether we can believe or not, pulu la nge mo kya, ikhu la nge mo kya, tipau sholi kya nge cho. Ke tono sin ye, akhne already payment shivage. Bujani mo? Nge, the knowledge of truth tipau bange. Ke ningu no, ithive ki thiu no, ithi pükai ningu no, akhne shauve na shapaye, there no longer remains a sacrifice for sin. Jisü Khristo no agha shipa kiu ye, ni khine ghengu shi. La, ike ningu no tipau, ikhil mona paye, Jisü no agha shipa kiu tipau ye, ni ghengu no effect kha ba ke. Ado. Yete, tito kiu ghengu no akhne khiktsü kha ye. Beta la ni mo. Kong akhne khiktsü ke ba kiu ye, only by the blood. Jisü Khristo wa aji, the blood of Yeshua. Tipau vecholi kine ke. Ke ningu no tipau ikhil mo vena paye, ni ningu akhne khiktsü kha ke cho. Kite kishi khil na ni. By believing. By believing and accepting Jesus Christ. Jisü Khristo shou pulu, Jisü Khristo no ikhine love tsa ke, ipi tipau pulu masa ke. La, ike Romans 10:9. Te confession ke cho. If we confess with our mouth and believe from our heart. Ni kichila no shuphe, ni mlo no pulu kiu. La, ike te pulu epe akiu ye, we must truly believe that our sins are forgiven. Ni khine love tsa. Tono ni te akhine mo bai. Ni akhine mo bai ke cho. This does not mean ni shipping mo bai. Ni kupuk lai bai pa mo. But ibo ba keu kikhe, nye ithe Jisü Khristo kümla vechono, i kümla vechono mo. Jisü Khristo kümla vechono, nya chipi kalva. I become the righteousness of God. Okay. Janla. Ike ine tipau pulau no, nya akhne khikchi ithulu ange cho. Ibu nye te, tipau vechono nye hakul salvation ithulu ange ba. Kemi ne tipau pul mona ba ye, nye ithulu ange cho. Bata ani mo. Inge di, lakina, the other way to understand unpardonable sin. No, Hebrews 8, sorry, 10:26 tipau pikeghono nye tipau to. Inju akeu kighi tipau piva sa nye. Igem unpardonable sin. Akipimi khitsümla keu khine ebe akeu ebe na ba ye. Te tipau gabe se apostasy ba nye. Apostasy. Apostasy ebe akeu ye nye Jisü Khristo pulva. Pulva agemu ine Jisü Khristo lachile vekeu. Deny shi. Deny shi vekeu. Renounce vekeu. Mo nye te Jisü Khristo sho pulamo. Mo kumo. Ye hipau sho pulamo. Tina apostasy ke. Ike, see, ino ovekeu video call pangine. New moral weaknesses ghenguno new khakul tipau ye pahamo nani. Bujani mo? Because everybody, ithe kutolo. New pastor mko ghi, reverends ko ghi, la. Alo ke cheke mo ghi, new moral weaknesses ke ja khanya lam dan shi. La, ningu tipau do kispe khe bu timil ki point chimlan shi. Tono ningu kumtsa toi. Ino ovekeu lo veke toi. The beauty of grace. Alhou kupu kini bu lakhi juki vya kiu ye. Alhou kha kemi ghi, pula kemi ghi, kümtsü level lakhi lakhi vetsü nge jo. La. Ikemu apostasy ebe akeu ye, nye pululva. Ya nye khitsümla ebe akeu ye. Khitsümla keu khine ebe akeu. No, we kile vekete. The only way we can lose our salvation. Niu khakulu tipau pahal vekeu akeu lakhi akeu ye, new moral weaknesses ghenguno mugine. Ikemu we can lose our salvation by apostasy. Ine Jisü Khristo renounce vena ba, ine Jisü Khristo lachile vena ba, mili vena ba, ine salvation pa venge cho. That this is the only way. Khakulu pa ve kulu ba keu hipau keu. Willfully sin eba keu ithi pika ine Jisü Khristo mili venge. Timi tom no salvation can be lost, cannot be lost, epchekeu. Yes. Salvation ye, salvation can be lost only Only because of apostasy. Because Jisu Kristo likhi na alagha nishi. Iye na alaghi tipau mili vena bani te khakul pa vengi cho. See, Hebrews 9:12 lo vengi no, Jisu Kristo ye paji ka pesü ningu khichile lukeu ye, ningu khine lochile vetsükeu ye. Eternal redemption. Temporary redemption mo. Eternal. Forever. Eternal ba yo lhokta ba yo de alo kupusho nishi me. Te temporary mo ke. Kitlo ado khamera no tipau mo. Eternal ye eternal ye. Forever. Jani mo? Eternal redemption. Chwe. Ige, if we believe in the power of the blood of Yeshua, as long as ningu no Jisu Kristo jisho pulu, Jisu Kristo ye nimpiu ke ipi ikhilu akeu kutolo ye, ningu salvation tipau ye pa vem lagi. Igem unpardonable sin e ba ye, ningu akhine kikse khile lang ya. It's only by the blood of Yeshua. Igem ningu no Jisu ji tipau sho pulum la vena bai. Ye akhine kikse lagi. Itaghi lakhi jani. Unpardonable sin. Lakhi ye, ita Bible la ba ye, blasphemy of the Holy Spirit. Aghungu kimthe thave keu. La, aghungu kimthe thave keu e ba keu, tighi the denial of Jesus Christ. Ku aghungu kimthe witness ku ya. Aghungu kimthe witness e Jisu Kristo no Alhou mu khakulu ye. Jisu Kristo vecheo likhi neke, ikeu tina witness ke aghungu kimthe. Ikemu tingu misconception la bange. Aghungu kimthe thave ba keu prophecy pulu mo vekeu no, tina aghungu kimthe thava gash msa ke cho. Kemte it's biblical. Prophecy tipau ye thakütsüghü keu discern shikeu te Bible la nivilo shila pangi. La, sometimes ningu discernment shikela, ningu discern shikela, ningu kugena vethapin vekeu shivem thawa. Kemte discern shake. Te ina thakütsüghü kelo no kecho. Ye tipau ghengu kumu. Kujan la. Igem blasphemy of the Holy Spirit. Aghungu kimthe tha ebe keu te ku benum te Jisu Kristo mili vekeu. Kong Jisu Kristo ya Alhou nu ke ipi witness tsa keu ye aghungu kimthe vecheo likhi neke cho. La. Ti kecho. Okay. Akini question injuveni. What is Antichrist? Antichrist. Timi kutomo no, timi kutomo no, ovlog Antichrist, tek shikiri to majin. Yes, yes. Ye te ko no, tek shan gila. Antichrist ebe akeu ye, Jisu Kristo ye Alhou nu ke ipi keu tipau lachile. Coming against the Lordship of Christ. Against the Lordship of Christ. Jisu Kristo ye Alhou ke ipi keu tipau against keu. Momu the other way. Jisu Kristo finished work. Jisu Kristo no pana paye timi shipu ye shi. Pu Jisu Kristo kushe timi shipu ye namu. Pana timi shipu ye keu vecho no akhine ye flesh. Aphi ashilino shipe pange. Ike tono aphi ashilino tipau lo pe pange cho. Ike tipau deny shi. La, tipau na Antichrist ke. Nye, Antichrist lakhi ithin chagyu ye. Nye Jisu Kristo shopula mo, Jisu Kristo kuchok mo. La, Jisu Kristo kuchok mo, pa Alhou mo ke, pa timi ke. Ke Antichrist ke ne. Ike mo Antichrist lakhi undercover lakhi anye. Kumo ke to anye mi heke Antichrist ke ne. Te supposing ningu no behavioral modification. Behavioral modification ba keu ye Alhou aye kili ve keu. Akümla kili shi keu. Tim khamna kümsa keu no ningu no nitsapi kili ve, ningu chukuksho tipau kili ve na bai, ningu khal ve na nikashi kümsa keu. Good. See, hipau ye kono danger angine. Good work, mom behavioral modification na Jisu Kristo the finished work tipau replace va keu. Ike mai hipau ye Bible ye pe pa ingia. No, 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 no. Mai ki shimna tipau sho. Te logic e. Te ningu humans logic. Hindu ben, Muslim ben, maye kugena religion kitau kitau. Pina ti ben ye good works. Akümla kivi shi keu. Momi Hindu mo na karma. La, akümla kivi shana ba ye, ningu ye new result tipau alo keu khulu nani. La, ti do keu ba nge. Kete logic ke. Ipu new Christian, new Christian ko, new the uniqueness about Christ la. Momi the uniqueness about Christianity, ningu tipau ba mo ke sho. Pu ningu no ba ke ningu truth ba nge, ningu good work ba mo, ningu karma kizam mo, ningu truth kizam nge. Nge ningu no ba ke ye, it's not the behavioral modification, nor is the good work. Tipau no kumo. Bujan la. Ike mo timi khwala na tipau lo emphasize suve pu, Jisü Khristo no shipkuve tsükeu tipau replace süve aghi na paye, tiwe antichrist ke. Vedalani mo. Behavioral modification na overemphasize süve. Momu good works akümla kivi shikeu. Tipau no overemphasize süve keu vechono Jisü Khristo finished work tipau ye. Khope khiva za kecho. Vedalani la. Muni ma tiu no antichrist ke. Okay. Ipu ningu no pi akeu ye. Moe, timi kümla kumoe. Akümla kivi no timi khamla. Jisü Khristo finished work. Jisü Khristo sho pukülukeu. Jisü Khristo pulukeu. Jisü Khristo ikhilukeu vecholu no timi khamlani. Jisü Khristo ikhiluve kethiu ye Alhou kivi shiluve na la. Yes, hipau tala ki bisin nono tipau pi akeu nono. We are not saved by good works. Akümla kivi no ningu khalukeu kumoe. But we are saved unto good works. Ikemu ningu Alhou no ningu khalukeu ye, ningu pelo akümla kivi shiveni. Akhu kivi shiveni. La. Akümla kivi ningu khamla kini. Ikemu timi lakhi no kucho kucho no pula aghi na paye genuine believer. La. Kucho kucho no pula aghi na paye timi tipau ye pana pula keu toi paye pakhu tishi khana ye. Bujani mo. Actually khana ne pula ne pu ina iva Alhou ina kütau lo chekva na pa te kumo kecho. Si to na pa nge. Khikithe ena punu kithe ghili pchegeni hui bono ke. Punu kithe ang no kungwa la na nge. Lai. Punu kithe ang. Timi lakhi no punu kithe vena pa ye akhu kili vena nge. Akhu lo hai kili vena. Kem akhu lo hai kili ve keu ghenguno punu kithe ve keu kumo. Te aveu za ke bo Born again, and after that, good works follows. Good work ye the fruit of the spirit e. Galatians 5:22, 23 jana ba ye, the fruit of the spirit kecho. Ye kuchou no punu kithe ve kemi ye. Kuchou no pul je kemi ye. Pano lolo. Aküpül khati, aghungu khati tipau pithiu ve cheni mamshi. La, ikedi, ningu no hipau differentiate shimasa kecho. Ikedi, ishi lo pive keu apostasy ye pi akeu no, Jisü Khristo deny shive keu, renounce shive keu. Emo nye keu lo amo, emo nye pula amo va, la, Jisü Khristo deny shive keu. Hipau vecho ye te khakulu pha vena ngecho. Apostasy. Hipau antichrist ye pi akeu ye, Jisü Khristo lachile keu. La. Kijana video bo jangena, ina ikujua akini mbu vecho no message hipau convey shincha akeu ye, Alhou tsa hipau ye, athoto ipu tipau vecho no pakta keu, pulpin ve kipu kutomo ange cho. Kong kübang ve ange ke. Tono video bo julu keu lo tsakhi ve thamna na pa uthi kini kütümu jui dolo. Kishki vecho no Alhou tsa ve thalpu, nina pula keu tipau ye ku pula ange la pu ithi pulu keu tipau no kuchou keu pulu ke. Chukulum kümtsü mgha keu shilpeni. Amen. Amen.